musafir leyhası Sudaq şeerine yol aldı. Mında bizni milliy areketniñ iştirakçisi İlver bey Ametov öz müzeyinde qarşıladı. Babam Sudaqtan sürgün eten vaqıtte boğdaymı bir kürpe qoymış aşqa cele. Ana bu Gorkiye barıp tüşey. Gorkiyden Uzbekistana, Uzbekistandan Kubana, Kubandan Vorun köyüne, mına Sudaq rayonında Vorun köyü bar. Ana bu menim elime tüşti. Soñ men olardan aldım, bir daa qaytarmadım. Ana ondan bu müzey başladım yapmağa. Doğrusı. Сам проект Medeniy musafir направлен на то, чтобы молодежь имела возможность свободно общаться с нашими стариками, со старшими, с ветеранами национального движения, с культурными деятелями, с людьми, которые сделали очень много для нашего народа. Bu keçirilgen merasimni pek begendim. Özüm içün çoq yeñi yañılıqlar açtım. Tarihiy taraftan, Vetana qaytuv meseleleri tarafından çoq şey ögrendik. Ve menimce, böyle merasimler daa da ziyade keçirilse, biz, qırımtatar yaşları olıp, olarda iştirak etecekmiz ve pek faydalı olur bizim gençlerimize.